Kata netizen, penanganan ini tidak benar, akal-akalan. Seharusnya kita buktikan dulu baru ngomong. Berarti orang-orang tua datang, pejabat-pejabat datang, kita bayar. Itulah cara manusia untuk menjatuhkan usaha orang, pengolah. Sisa umur ini usaha terbaik lah. Cuma sebatas mana? Coba balik ke sana sama ke kiri. Kita tarik itu antara ini ya. Coba ke sebelah. Oh, sama juga kamu bisa. Sama sakit ya. Sakit. Tapi yang penting tidak ada kolesterol toh. Tidak ada sayang kamu. Kalau Adam bikin tako ini mau drop. Kiri. Bah. Ya, kanan. Kiri. Kanan. Oke. Balik ke sana sama ke kiri. Sakit sekali. Kita tarik itu antara ini ya. Tertarik. Coba ke sebelah. Oh, sama juga kamu bisa. Sama sakit ya. Sakit. Tapi yang penting tidak ada kolesterol toh. Tidak ada sayang kamu. Kalau Adam bikin tako ini.
betul di tes apa cara? Mas batangan di tesin lah, coba. Oke.
Sakitnya di mana? Simpan yang saya tadi itu. Oke, oke. Dia ini antara tulang dengan sakit sendiri dia sakit. Tarik nafas dalam-dalam, baru kan. Nah, jangan pernah ada kesalahan samping ya.
buka dia terus ke gula lawan. Coba taruh di atau saya pasang ini taruh. Jadi otak-otak kan satu balik begini. Kiri, ya kanan, kiri, kanan, oke. Nah ini jangan dulu poli badingin dia om tinahu apa itu bunda, ganti dulu. Dadah.